Fatme kan? Ya, ilah tahu aja sih. Waduh, waduh, waduh. Gua kate juga apa minggir. Pelan-pelan ngapa, Po? Bukan nurut. Sini tak angkat. Eh, sini lu. Aduh, ya ilah. Ya ilah, Po, berat, Po. Kagak. Habis dah badan gua dah. Balik tuh tuyul tuh. Iya. Tapi anak si Entong bakayune. Ah, kecil. Ntar gue yang nanganin. Nih, ada duit go bango go bango. Nyok. Tong. Hehe. Tong, mau bantuin Polela kagak, Tong? Tolongin dong. Entong cariin Ipe, ya. Terus kalau udah ketemu Ipe, Entong ngajak jajan Ipe di mall, ya. Nih duitnya. Hehe. Kalau bisa mallnya yang jauh di Karangbolong, ya. Nih. Eh, tar dulu, tar dulu. Tar dulu. Satu aja, rugi gua banyak-banyak. Deh, Cuma segini. Iya. Ya, wis. Ya, topannya kita yang jagain. Gih. Ya udah, Entong pergi. Ya udah. Assalamualaikum. Yuk. Waalaikumsalam. Topan. Atang iting, atang itu. Mau main sama tante cakep kagak? Topan mau main apa, Topan? Ayo kuda-kudaan. Jangan kate kuda, Topan. Jadi gajah juga mau. Harimau, gajah semua juga boleh. Yuk, bagaimana caranya? Ayo gimana? Ayo naik. Aduh. Ya, ayo ngebut dong kudanya. Mas. Gantian. Yuk, oke deh. Gantian ya. Sekarang naik kuda sama tante cakep. Ayo. Siap-siap naik. Yang bener Ya. naiknya. Ya. Aduh, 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 kurang ajar. Aduh, aduh. Tapi lumayan juga. Buat ngeceng di rumah Pak Timi. Wah, Bang Saleh. Ketemu juga nih akhirnya. Mana utangnya? Waduh. Iya, cepetan bayar. Gue juga kebetulan ketemu lu di mari. Gue kan pernah ngomong sama lu, ya. Kalau kita ketemu, berarti utang gue lunas. Lunas gimana? Tahu nih, dibayar juga belum. Main bilang lunas aja. Lu ngapa marah sama gua? Kan gua udah pernah ngomong sama lu kemarin. Kalau kita ketemu, berarti utang gua lunas. Kan gua kagak ngomong sama lu kalau kita ketemu utang gua bayar. Kalau Bang Salim kagak mau bayar, kita kasih tahu rahasia. Rahasia apaan? Lu Apaan pakai ribut-ribut rahasia-rahasia tuh? segala. Sama tamu Bang Salim. Asal Bang Salim tahu ya, itu sedal punyanya Pak Ustadz. Kita boleh nyolong di musola. Waduh. Yeah. Wah, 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 wah. Yuk kita kesana yuk. Sama Pak Ustadz, kita bilangin kalau Bang Salim yang nyolong. Ah, enak aja lu. Lu yang nyolong, gue yang dituduh. Gue udah denger semua ya. Ternyata lu berempat yang nyuri sendal gue. Hah? Bukan, Bu. Nih, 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 orang ini. Nih, nih. Mamat, Mamat. Bukan, bukan Pak Ustadz ini. Bukan kita. Bang Salim. Ya, kok gua sih? Udah, udah, nggak usah main salah-salahan deh. Pokoknya lu semua ikut ke rumah Pak Sabar. Gue sidang lo. Lim, itu sendal gue copot. Cepetan. Ya, ilah Pak Ustadz. Ntar aja nyeker. Ah, masa bodoh, lu pakai sendal kayak mau nggak emang urusan gue. Ya ilah Pak Ustadz. Galak banget sih. Ikut gue, ayo. Ilah. Nah, gini Pak Sabar, saya mau laporan nih. Si Mamat sama temen-temennya si Udin, si Ucup sama Siti itu nyuri sendal aye, mana baru beli lagi nih sendal. Cuma dipakai ke musola sekali. Nah sekarang aye datang sini bawa barang bukti sama saksinya nih ya. Ini saksinya, ini barang buktinya. Balik Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Ah, maaf, maaf ya Lim, Pak Sabar. Maksud aye ini barang buktinya, ini saksinya si Salim. Iya, Pak. Bener lu, Mat. Jadi lu yang nyuri? Nah, Pak Sabar, selanjutnya ayat serahin aja nih sama Pak Sabar semuanya nih. Kira-kira hukumannya apa yang pantas buat mereka? Pak Sabar kan ketua RW di sini. Terserah deh Pak Sabar. Apa kita bawa aja ke kantor polisi? Aduh, aduh, Ustadz. Pak Ustadz, kalau diserahin ke polisi jangan dong. Lo kalau dengar polisi ya kapok deh lo. Ampun deh Pak Sabar, jangan masukin ke kantor polisi. Bener lu, Mat. Kapok lu. Bener. Nggak mulai lagi lu? Enggak. Yaudah, sekarang gua serahin ke Ustadz. Terserah Ustadz hukumannya apa ya. Oh, jadi ayang nentuin nih hukumannya apa buat mereka? Iya, tolong ya Ustadz ya. Begini Pak Sabar. WC di musola itu kan udah lama nggak keurus. Habis si Salimnya sih mikirin Fatime mulu. Nah, jadi kayaknya perlu dibersihin tuh WC itu. Gimana kalau mereka kita hukum aja bersihin WC musola? Sekalian sama musolanya. Hah? Setuju Pak Sabar? WC musola, musola. Iya. Pura-pura nggak dengar lagi lo. Mama kek, pokoknya malam ini juga kita harus culik tuh makhluk aneh. Ya, setuju kayaknya. Pokoknya malam ini gua kudu culik tuh bocah. Gara-gara dia, gua dicuekin terus sama Fatime. Aman, aman. Waduh! Moncrot lu. Waduh, suara Bang Salim ya. Lu jalan meleng apa? Main tubruk aja. Buka, buka. Hei, kurang ajar. Ngapain lu? Mau ngintip-ngintip janda 3 bulan itu ya? Hah? Shh. Jangan berisik. Gua datang kemari mau nyulik. Hah? Aduh, remek dah muka gua. Enak aja. Kagak bisa. Gua duluan yang nyulik. Jangan sembarangan. Gua duluan yang datang, gua yang nyulik. Kagak. Sama ya. Nggak bisa, gua duluan. Kagak. Laki-laki pemimpin, jadi laki-laki yang duluan, ya. Enak aja. Di sini kagak ada ping-ping-ping-pingan. Udah, gua duluan. Ayen yang buka aja. Pinggir, lu jaga aja di sono ah. Ayen yang buka. Kagak, lu mau ngeraba-raba si Fatme kan? Ya, ilah tahu aja sih. Ah. Waduh. Gua kate juga apa minggir. Pelan-pelan nggak apa-apa. Hah? Mulai nurut. Sini lu. Aduh, ya ilah, Po, berat, Po. Kagak. Habis dah badan gua dah. Ya. Lama banget sih tuh, Po. Jangan. Aduh, waduh. Bawa cepet. Buruan. Pelan-pelan. Aduh. Mang enak, berjerasa lu disemprot sama bocah, lender-lender tuh muka. Heh, tuyul, sekarang lu udah ada di genggaman gue. Hah? Waduh. Abis dah muka gua dah. Hah, kagak tahu diri lu. Hah, gua rejeng lu. Waduh. Tangkap cepetan. Ya iya ngapa, Po? Ya ilah, dia terbang lagi kayak codot. Ya. Aduh, ya. Tangkap, Po. Ya. Dia nibra. Kayak bajing kayu nek. Iya, tangkep ya. Ayo, yuk. Tegrep dah, tegrep. 1, 2, 3. Tegrep, Po, tegrep. Rasain lo. Turun lo. Ah, di atas aja. Turun. Mau lari kemana lo, ha? Emak-emak boleh lu kibulin, nah, lu kadalin. Nih, Bang Salim kagak bakalan bisa. Waduh, nantangin lo. Ah, sini gue tegrep lo langsung. Waduh. Ini bocah udah siang belum bangun juga. Pan, Pan, bangun udah siang. Ih, dia masih tidur aja. Ngantuk, Mak. Masih ngantuk? Emang lu ngapain semalam? Gadang. Gadang. Ya udah deh, lu tidur aja. Tong. Kenapa, Mak? Sini. Kenapa, Mak? Nih si Topan nih, ada lo nih ngantuk berat. Nanti kalau emang dia bangun lo ajak main aja. Mak mau buka warung dulu. Iya, Mak. Ya? Ya. Bye.